Et voilà, tortellini. Arrivé. Je peux commencer à manger. Moi, je vais vous montrer. J'adore tortellini. Oui, il y avait différents plats. Vous pouvez choisir tout ce que vous voulez. J'ai encore commandé les fruits. On va voir que fruits. Ça. On regarde tout le monde. Tout le monde mange. Et moi aussi. Bientôt je commence à manger. Bon appétit!